Maabig, magayaga, madalom ya kabwasan ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel. Mapalasapas nin sinsia so uran, awit na sayay habagat odino southwest monsoon. Ipaparungtal tayo so programan Orly in the Morning. Magandang, magandang, magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning! Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo. Sapay koma, dakayo iti nasiaat nga kasasaad tatta nga aldaw iti Lunes, petsa 28 ti bulan ti Hulyo, tawen na 2025. Agpanatengak, makiburas kayo. Araninos ti lalangula. Tateng agagi mi ra lapud sayay panaon ya natatalem tayo ed danum. Anggad natan, high tide ni. Atagey nin sinsia so danum. Mabayag ya mansubside. Kaiba yo so amigo yo, your one and only in the morning, ed pangiparungtal na saray manonaan iran impormasyon na balita ya nagagawgawa ed kaliber-liber, iner may kasiksikaran yo ran barangay natan ya underwater. Ya say problema natan ed sarayan kapusan et manaalagar ira na relief. Kaskasian la ran natatalem ed sayay danum, pero wala rad tan iraramay anggapoy panangasi ya barangay official, city officials, ya pulpulyanan da labat la ra ratay constituents da ya natatalem ed danum ya singa ra puyabol ya manaalagar ed satay relief ya alagaren da ni so patron, importantin too ya sikato so mangibunog ed sararatan, agay la tan met ey. Apairap la ra, apastidyo la ran loob, manduay simba la ya. Ya nagagawan delap tan uran. Panalagaren da ni ra ya mipila ed satay rasyon. Akin, agyo na itiwala ed sararatay barangay officials yo? Ta agyo met la trabahotan no tongtongey to, agyo la trabahotan so mangibunog na satay relief ya politikaen yo nin politikaen. Asumpal lay eleksyon. Ta piano bawi galang ed sayay epekto na sayay ontan lan panderal na environment tan topographical flow na say danum. Gagawaen yon eras iray ombaley. Siyempre, manteteger ira ta nakaukolan da met lanti apektado ra na sayay danum, agara makatrabaho, maong labat ya taganey laman. Pero ay gawaen yo met iran eras. Panalagaren yo ra, alas 3. Ibaga yo, onyan oras, onsabi la, wamban la so truck ya nankargaan na sararatay relief akin et ag yo ni ibolog. Anto tay pakanengneng yod saray totoo, a? Eras iraraya. Ag yo kuarta tan. Apastidyo la ra ed loob na sakey simba o masolok ya sakey simba ed sayay delap. Papastidyoen yo ni ra lamet ed panaalagar na satay panangiter na relief. Ag yo naitiwala ed sararatay barangay officials yo tan. Ag yo ra sirin pantiwalaan. Akin et paalagar ki ni ya sikayo so mangibolog na satan ya relief. Ay makapabaing. Antoy pakanengneng yod sarili yo? Sikayoy Dios? Anggapo la may kababaingan da ra ya, tatay gagi mi ra, pero los menos irad tan. Ununa-una, ag da tan kuarta. Aliwan sikara so angaliw ed satan ya relief. Kuarta na ombaley itan. Kuarta na taxpayers. Amay-amay a klasin relief. Walay relief manlapud nasyonal. Wala ray relief ya manlapud sararayay kabiangan na pribado iran negosyante o aray kabiangan na negosyante. Akin kanepegan ni ya mangampanya kayo? Mansalita ki ni antis ya ibolog iraratan ya relief. Anto lay nakar na konsinsia yo? Wala ta ni dalay lupa yo? Amay-amay a klasin slogan ya papapawayen yo. Ag yo met nagagawaan itan. Ambabangil ni ray ag yo anapen iran dokumento. Wala ni mananap no na ID di ambabangil. Ay, iter yo la, ta amin apalasapas, anggapoy pinili na sayay danum. Nakar la na kasi konsinsia da ra ya, nakar kasi dalay lupa da ra ya. Anggapo la, walay respeto yod totoo, anggapo lay kababaingan yo, pero los menos, ha? Makakapal yan panlupa. Ag yo la trabaho tan, trabaho la na DSWD, trabaho la na BHW, trabaho la na barangay officials iraratan, itilak yo lad sikaratan ya relief. Nandi walay taga-monitor yo ya onsabin talaga raratan ed saray totoo, aliwan panalagaren yo ra na sampeg taw. Ala 1, alas 8 na labi, onsabi, representante ni so onsabi. Imagine yo tan ay, alagaren da, wadtan ira ed danum, aketel-ketel la ra ed danum. Oh, say kuanen Mel Solwita, dia kunod Santa Barbara, house to house so panangiter da na saratay relief. Ag la ra natalem konoy danum iraratay mangala na relief. Anggapo, ta no dia, singa anto tay agawad tan ed Pugo Chico. Sinaraan day dalan, inkarga day duaran angkakabaleg a truck. Aramay arum, imparada da la so luganan da, dia ay ed Magsaysay Bridge, insan da la inakar. Manlapu diad Rizal, going to Zamora. San ira makakar ditan ed Poblacion Oeste, lapu lan tid ag makadalan iray luluganan. Abayag, nanalagar ira, anggad asabi-sabian iray uran, et underwater pa ni met so panaalagaran dan pambunugan na satay relief ed arap na Barangay Hall. Et anggapoy sinmabi, inalagar da, anggad manalasot so lamo no mambunog la ray relief, et impasabi da ya ala 1, et wadtan la ra, alas 3, manaalagar ni ran sinsia, anggad alas 8 na labi. Imagine yo tan, atalem ira. Iya-advise yo ya, mag-ingat po tayo, wag magbabad sa tubig, baka para hindi po tayo maliptos, hindi tayo magkasakit. Pero pulpulyanan yo ra ditan ya natatalem. Ya singa ra puyabol. Gagawaen yo ran eras. Manteteger iratan ta nakaukolan da met lanti. Atan ya pasen ed Pugo Chico, alarem ditan. Ditan ed Maliwawa, ditan ed Karikaan. Iner ni ra may arum a sitios ditan. Halos anggad beklew so danum dad tan. Inyatagey yo lay karsada dad tan, pero sinsia ni ya nadadanom. Anggapo la, talagan anggapo lay respeto, atateng, agagi mi rad totoo. Siya, saray ombaley met, hindi na rin kayo natuto. Katutan, maminsan, ibabagak lan gunggona yo met. Ta andi na kayo natuto. Ayo lay kagagawa da et nasileng ki met, ha? Nasileng kayo, katutan. Ya anggan antoy gawaen dan panoto-oto ed sikayo, nagawaan da tan, ta anta da so kakapoyan na balang sinansakey ya araratan et naala, nakurukan. Kanyan ontawag iray labi, manriklamo ra, anggapo lay kanepegan yo ya manriklamo no imbubutos yo met lamlamang iraratan. You have the government you deserve. At least, walay gunggona yo. Ta gunggona yo. At least, walay gunggona yo. Nagawaan ed saramay imbebeneg ya panaon ya lapag. Mambubunog irad sananey ya barangay, walay mambubunog met diad biek ya barangay, walay mambubunog met ed biek ya barangay. Onsabi, ag la ra tan mipipila, iha-house to house da la. Ag yo nagawaan. Tantoy, mangampanya ki ni, i-justify yo ni no akin danum, akin nadelap tayo. Ag yo balet ibaga ya sakey kayo ed saratay nanderal na environment. Akin et adelap tayo. Atay, irason tayo tay climate change, climate change. Oh, wadtan tila, pero climate change, inaruman yo ni, mas aggravating la lamet so ginawa yo. Kanyan onya so liliknaen tayo natan. Okay, naanosan met. Na totoo, ta wala lan titay tatawagen tayon kinti met lad tan. Resilience ti met ed ontan ira. Pero, aleg met met la ya, gawaen yo met lan singa ra puyabol. Anggapoy nagawaan da lamang ta, manalagar ira, puyan yo rad tan. Ay, nako. Dia met balet ed Barangay Banawang, Calasiao. Walay naawat tayon report ya mantutulakan met ira ditan ed panangala na satay relief. Ta onkulang amo so relief. Et anggapo lay pila-pila, talagan aratay tikit-tikit ya no ag ka naitdan, migewgewan ira ratan, kanyan wala ra ya ya nagagawan commotion, kaandian na saratay disiplina, tulakan, gewgewan. Hindi mo matawagan si Kapitana Marit ng Banawang, Calasiao? Good morning, Kapitana Marit, ditan ed Banawang, Calasiao. Good morning din sa DSWD. Sinasabi rito, tinatanong, sapat ba yung 800 pieces na ticket na binigay ng DSWD na mahigit kumulang na 1,500 hanggang 2,500 na household ang nasalanta ng baha? O, amayamay, binabas daw si Kapitana dahil marami raw di nabigyan at limited lang ang binigay ng DSWD. O, DSWD so mambubunog, onaasisti labat iray barangay officials. Pero siyempre, natetel ira, di ba? No kulang lanti. Kaya tatawagan tayo si Kapitana Marit Velasco na Banawang, ta piano naala tayoy impormasyon ed saya ya iri-report dad sikatayo ya nantutulakan la ra kono. Lapud kulang ira ratay stab. Mayamay a totoo. Pinapila-pila da ra, pero wala ray bangar. Talagan anggapoy disiplina. Siyempre, wadtan la tan ay. Narasan lay totoo. Walay mangidederew et sisingkaten da lad lima na kapitan. Maneeyagan ira, mantutulakan ira. Insan onsabi so maksil ya uran. Anggapoy sirum, anto sirin ay? Intransfer da, inawit dad tan ed covered court. Diad eskwelaan. Pero sinsia ni, sinegepan da ni ra diad stage. Ya talagan maganat la ra. Imagine nyo ya, ya nagagawa, tateng agagi mi ra. No narasan la ra ratay totoo. Kaya maski baha, itong si Tata Angeles ay lumulusong yan sa baha. Magbenta lang ng kanyang mga beauty products para naman may pangkain sa araw-araw. O, nasalanta rin yan ng baha hanggang bewang doon sa boarding house niya. Itan ed Arellano, abay labat na Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Ya dati-ratin ag nadedelap itan. Ya ditan ni so pangibabak ko itan, paniibak ko itan na saray miyembron naapektuan na say delap tan bagyo natan. Underwater met la diad arapan, pati basketball court. Lapud satay inyatagey ya karsada. Di kaskasian ira ratay residentes ditan. Insan yo ipasirayew ira ratay Inya atagey yo ran karsada, antoy proprotektaan yo, luluganan. Saray totoo balet ya nalgep ed kaabungan da ey, panalagaren yo ni ra ya mangalay relief. Maya-maya, salitan naibesngaw tayo, pero kokontrolen ti labat la. Ya makapasakit na linawa, tatay gagimira. Ya gagawaen yo ran singa abiti-bitil. Walaan ti lay 31 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabwasan. Okay, aray reaksyon, saratay ipapasabid sikatayo na saray avid listeners tayo. Kumusta lay sitwasyon yod saratay kabarangayan yo? Akawat ki lay relief? Ya pati relief, politikaen ni. Amay-amay so nababasak ed social media, aray barangay kapitanes, ibabaga ra, maski dito kayo bumoboto, dito kayo nakarehistro, kung hindi kayo dito nakatira, hindi kayo makakakuha ng relief. Aman la, tatay gagimira so ibabaga ra ed social media. Ta wala ra lanti iray taga-barangay, pero ag la ra manmanaayam, pero mamboboto sira ed saratan ya barangay. Ano onla ra, ta botante kami met. Anggano botante kayo, no ag kayo dia manaayam, ag kayo makalay relief, kuan na barangay officials. Panon to met ey? No inmalis met irad sakey a barangay bilang, singa bilbilang, taga Poblacion Oeste ka, taga Pantal ka, inmalis ka ed Bonuan, ditan ed Binloc, Sitio Coria, dia ka akarehistro ed satay barangay mo, onla ka man, ag da ka itdan, ta aliwa ka konon tagad man, anggano ombobotos kad tan. Okay. Walay rason to, atatey gagimira. Pero diman met balet et inalisan ton barangay, say ibaga to met may barangay official, ay diman kayod barangay yo, ta aliwa kayo dian botante. Pangalaan da la natan ay, laen to la may too ya inmalis ed panaayaman to, ya nanayam ed sakey a barangay oy, ya ag met akapamparehistro diman, pero asalinap na danum. Tan adelap met ira. Dali pa, polyanan ti la sirin, ag la ra makawat na saratay relief. O, diman kayo ed barangay yo, ya panaayaman yo. Anggano botante kayo dia, ta kayo dia manaayam. Anggapo diay naala yon relief. Onla natan met may too diman ed walay barangay ya panaayaman to. Say kuanto met nen barangay official diman, "Ay, aliwa kayo dian botante, diman kayo ed kulaan yon pambobotosan yo." Eh, iner lay laen to may too ey. Dia natan, ompapaway la, atatey gagimira, ya amayamay dia ed siudad tayo so aliwaran taga dia, ya dia la ra impaparehistro ira ratan for political reason, kabaleyan. Di ba? So, nanengneng yo natan, ompaway. Mankelaw ira, singa ditan ed Poblacion, ditan ed Barangay Uno, mankelaw iray taga tan. Akin ey? Taga iner kasi ra ra ya, akin ey sikaray manonaan, priority, ya naiitdan na relief, sikamin taga dia, kami nakakaawat, kuan da saratay nasasabat tayon taga tan ed Barangay Uno ya kabkabaten da ti met. Say minanabang walad paway, kuan da. So, itan ti la nanengneng, atatey gagimira, atan la, ibabaga to la tan, the thing speaks for itself, ya dakdakel iray aliwaran taga Dagupan ya akarehistro dia. See? Ompapaway la natan. Ed sayan, akin, katoy pankaabigan na sayay kalamidad. Katoy pankaabigan na sayay kalamidad ta ipaway ton amin iraratay bulok ditan ya nakin abayag ya akayatol. Ompaway so skeleton ed saratay closet. Abrian to so latan napnapnoy bigis. Aya so tulong tan atan so nagawa na say kalamidad. Ha, atatey gagimira. Anto tan? Singa saya, onyaran na ken calamities, ompaway iraratay substandard iran proyekton gagastusan na bilyon-bilyon, trilyon ya kantidad. Kuanto tay ibabaga nen Presidente Marcos ya masolok ya 5,500 ya flood mitigation project? Anto ya sumpalan to tan? Nalikna tayo tan kasi so abitlan 5,500 flood mitigation project, akin et nadedelap ti ni, marakel dia ed bansa tayon Pilipinas ya mistolan dayat la, atatey gagimira. Araratay gagastusen a milyon-milyon parad saratay anti-baha ya proyekto, iner so epekto da raratan? Gagawaen da ni labat iraratan ya proyekton inyaatagey da la so elevation na karsada, pero underwater nin sinsia. So, anggapoy epekto na sararatan. Say wala, depekto. Anggapoy epekto na sararatan ya bilyon-bilyon ya kantidad ya ginagawan ibaga ran anti-baha project. Iner? Wala ta so epekto to tay road elevation, akatulong tan o mas lalon naging worse so sitwasyon? Nengneng yo, ipapaway-paway dad social media, Pasig City. Antoy ginawa na say mayor ed Pasig City? Manlapu lad samay sinasalatan nen Mayor Vico. Nanggawa ra na saramay pumping station ya sikato tan so ginawa dia ed siudad na Dagupan na apalabas ya administrasyon. Although aman aliwan amay tawagan to yung instant noodles ya singano ginawa met tampol. Taon met itan, continuing project itan. Antoy ginawa diman ed Marikina? Ya dati-dati 18 meters et babantayan da la so sitwasyon na danum ed Taytay. Wala la may level ya babantayan da, ta onlipwa la ed karkarsada tan kaabungan. Pero antoy agawad Marikina? Amay 18 meters ya babantayan da, 18.7 meters la so ninmabsan. Anggapo ni danum ed karsada. Akin ag tayo naalig iraratan ya gawaen a proyekto dia? Agara ra man nantatabon, agara nantatabon, anggapoy road elevation, aga say ginawa da, nangkutkot iran nangkutkot. Walay kutan dad tan ya singa four-story building so kalarem to, ya diman natipon so danum, insan da natan bumbaan, ipaway ed ilog. Water impounding, atatey gagimira, so ginagawa da ran proyekto. Agara nantabon, agara intagey so karkarsada. Ani, aresolba da? Anggapo halos so epekto diman ed BGC, Global City. Anggapo halos so epekto na saraya ya calamity. Ta wala so talagan matonung ya ginawan flood mitigation project. Dia nanggawa tayoy pilapil ya ag makadalan so danum. 39 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, wadya ni ray pakabat manlalapud saray manangantabay. DWIZ. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. There is a place where memories live forever. A joy and a smile will somehow flourish in our hearts. Eternal gardens, eternal love, you will always be remembered night and day. Siak di Ludila Carsunyo, 55, iti Kawayan, Isabela. Agtagi balay. Idi nadagsen ti bagik yan riknak kada nagsusuopak. Kanayon nga nasakit to ulok kada likod ko. Adda pay UTI ko ken adda pay high blood ko. Nangngegak iti radyo nga napintas ti Pau de Arco capsule. Pinadas ko ket nariknak nga sigud ti simayaatan ti riknak. Babaen iti tulong ti Pau de Arco capsule ket kaasi ti Apo, nagnormal meten iti BP. Kawisen kayo nga agduma ti Pau de Arco capsule tapno mapadasan yo met ti nariknak. No approved therapy claims. Nangangalahati na ang taon! At bilang pasasalamat sa inyo ng Magic Department Store sa patuloy na pagtangkilik, handog namin sa inyo ang Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Department Store Mid-Year Clearance Sale. Hindi lang kalahati ang saya, dahil higit pa sa kalahati ang diskwentong hatid ng Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Up to 70% discount mula men's and ladies RTW, footwear, bags, accessories, gift items, at marami pang iba. Kaya tara na, kung saan kalahati pa lang ng taon ay buo na ang saya. Mag-shopping with Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Up to 70% discount on great selections. July 11 to August 3, 2025. Available on all Magic Department Stores near you. DTI Fair Trade Permit number R1096, series of 2025. Hoy mga suki! Hanap nyo ba ay mga murang bilihin, malinis at sariwang pagkain sa pang-araw-araw at handaan tuwing may okasyon? May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market, na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries at fruit section. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown Dagupan City. Ako po si Evangeline Mahinay, taga Upper Carita po. Dalawang linggo mahigit po. Malaki pong pagbabago, sir. Hindi na po ako nahihilo, nasusuka, at saka nag-ano yung sikmura ko. Wala na po yung ano, yung palagi akong nahihilo. Malaki po ang pinagbabago kasi nung una lang punta dito, 269, ngayon naka-130 na lang po. Nila, binigyan nila ako ng isang kahon. Tinake ko po ng dalawang linggo. Ito na po, maano, malaki na po ang pinagbabago. Lagi po akong nahihilo, nasusuka, na ano po yung sikmura ko palagi, nangangasim. Taas po yung sugar ko, dati 269, ngayon 130 na lang po. Mahalagang paalala, ang Ikarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikapmo extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Extra magic, wag mag-panic. Dahil may Hulog Uneasy, strong and mas pinagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay! That time check was brought to you by Eternal Gardens Dagupan. Cherish the memories of your departed loved ones at Eternal Gardens Dagupan. It is a heavenly oasis where the beauty of nature intertwines with cherished memories, creating a serene haven to honor those who have passed on. Invest now. Wise spending is part of wise investing. For more information, visit www.eternalgardens.ph. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikatmu extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Game responsibly. Keep it fun. Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo, mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for 21 years old and above only. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Game responsibly. Keep it fun. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangngegak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Hoy mga suki! Hanap nyo ba ay mga murang bilihin, malinis at sariwang pagkain sa pang-araw-araw at handaan tuwing may okasyon? May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market, na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries, at fruit section. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown Dagupan City. Nangangalahati na ang taon! At bilang pasasalamat sa inyo ng Magic Department Store sa patuloy na pagtangkilik, handog namin sa inyo ang Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Department Store Mid-Year Clearance Sale. Hindi lang kalahati ang saya dahil higit pa sa kalahati ang diskwentong hatid ng Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Up to 70% discount mula men's and ladies RTW, footwear, bags, accessories, gift items, at marami pang iba. Kaya tara na, kung saan kalahati pa lang ng taon ay buo na ang saya. Mag-shopping with Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Up to 70% discount on great selections. July 11 to August 3, 2025. Available on all Magic Department stores near you. DTI Fair Trade Permit number R1096, series of 2025. DWIZ. Orly in the Morning. Panangipatuloy na programa tayo, Orly in the Morning. Say telepono tayo, 0968-677-7070, 0920-954-8473. Ipasabi yo iraratay wadtan ira ya sitwasyon yo nagagawa ed kasiksikanan yon barangay. Piano no mambilang nakaukolan yo raratay tulong et itawag imano ti met ed saray ahensia o departamento na gobyerno. Lautlad sararatay opisyal yo ed kabarangayan, tawagen so imano tayo iraratan. Singa diay, walay ipupusto ya taga Calmay, ya si Ganda, say kuanto, ag da initdan na ayuda ta alarem ed loob na abung to. Nitan, impusto lay kapitan to. Good morning, Kapitan Salayog ditan ed Calmay. Aratay ombiabiahi ed paonlad Baguio, ag ki ni ombiabiahi ta patuloy ni so landslide tan rockslide. Baka nakusukos kayod tan napelag kayo. Pero wala ni sinsia. Nenengneng ko ra yay kalsadan nakukusukos, pero wala ni ran sinsiay ombiabiahi ditan ed Tuba, Benguet. Wala ray landslide. Nanengneng ko ra ramay arum ya apataan ya luluganan ed na saray ankakabaleg ya boulder. Ay, maong labat, anggapoy inatey ed sararaman. Okay, say sitwasyon na kipapasey danum natan, walay update manlapud Pangasinan PDRRMO, sayan agew, dam status, San Roque Dam, level 263.64 meter above sea level, inflow 457 cubic meters, outflow 200 cubic meters. Anggapo ni so akalukas, anggapo ni akalukas ya gate. Say level to, 262.06 meter above sea level. Pero say katagey to nitan ya level, onabot ni ed 280 meters above sea level. So, kulang ni. Diad San Fabian, say high tide, 3.64 feet ed oras na alas 12:15 na kaagewan. Say low tide et 0.62 feet ed oras na alas 8:34 na labi. Ditan ed baley na Sual, high tide 3.28 at 11:29 AM, man-low tide 0.18 at 8:09 PM. Diad Binmaley, high tide 3.67 ed oras na alas 12:16 na kaagewan, man-low tide itan no oras na alas 8:33 na labi. Paalala sa mga mangingisda, walang nakataas na gale warning, ngunit inaasahan ang katamtaman hanggang sa malalakas na alon, taas ng alon 2.8 meters. Nasa, kuwan tayo, lagay ng panahon, mga paminsan-minsang pag-ulan at inaasahan sa Pangasinan, sanhi ng hanging habagat. So, anggapoy akatagey ya gale warning ed luyag tayon Pangasinan. Pero atagey nin sinsia so danum. No nasasabi ni atatey gagimira, anggad ulpo ni so danum along downtown area. Amayamay lay too ditan ed Quintos Market. Quintos Market, nadaanan mo? Dami ng tao. O, wadtan lan amin. So, karakel halos na too lad tan ed Quintos Market, ag ka la makadalan ed karakel na too. Iner tay Quintos Market, atateng, agagi mi ra, ditan ed AB Fernandez Avenue, ditan ed Quintos Bridge. Approach, kaleksab, wadtan iray lumalako, inyalis da lay tindaan ditan ed Quintos Bridge, kanyan tinawag ti lan Quintos Market. Wadtan lay tindaan. Sira-sira, pisi-pising, may nakita ka bang karne diyan? Wala. Walang karne. Gulay at saka isda. Yung mga isda, babad na, nabilasa na, o ano, nalner la. Nababad na sa yelo. Si Napoleon ko, kuanto, makapaermen so kipapasen, sikato ya lanti, awa. Ibabagak ya lanang anggapo so ontan lan dibir tayo ya manreklamo, paulit-ulit tila ya onyan na nagagawad sayan kalamidad, anggapo nin sinsia so moral lesson. Anggapo nin naaral tayo ed saray onyaran kipapasen. Wala pa rin tayong natututunan. Aliwa labat la ya, kuanda ya, natural disaster, aliwa la yan natural disaster, no maminsan man-made disaster la ya, atateng, agagi mi ra. Anggad wadtan ya akakirem kayo, anggad wadtan ya ag yo lukasan so mata yo, isip yo, nunot yo, mansinsia tayo ya onya, mansinsia tayon onya, lapu lantid hindi tayo natututo. Tayo pa rin ang talo. Nag-People's Power 1, nag-People's Power 2, nag-People's Power 3. Hindi pa rin tayo natututo. Kaya tayo pa rin ang talo. Ano ba yan? Ayaw ba natin talagang matuto? O talagang sanay na tayo sa ganito? Mayroon po tayong kapangyarihan, nag-iisang kapangyarihan yan na nagagamit natin kada 3 taon. Yung pagbubutos mo ng tamang leader. Hangga't patuloy tayong bulag, hangga't patuloy tayong magpakabobo, hangga't hindi tayo natututo, ganito't ganito pa rin ang ating kahihinatnan. Onya lamlamang, pare-pareho lamlamang, katon anggapoy dibir yon manrekla-reklamo. Di gawaen da, onla ra labat dita, mambunog na relief, mampabidyo, mamparitrato, duga la man, asumpal la, bayaran to ki la. Pero antoy proyekto ya ninunot to para gawaen ya arayan klasin problema et nabawasan, na-minimize, na-eradicate no mambilang? Wala tay long-term solution? Wala tay vision? Anggapo, basta itdan da ki labat la na relief goods, palitra-litrato, palakap-lakap, pakindat-kindat, patapik-tapik, ayos na ang buto-buto. Sarag tayon labanan ya so disaster. Sarag tayo ya, atateng, agagi mi ra, no mankakasakey tayo, tan wala met so ontan lan disiplina tayo, panangaro tayod environment, nagawaan tayo tan. Anggapo ta nilakap to ka, nampalitrato kayo, inapir to ka, tinapik to ka, asumpal la. Nengneng yo, anggapoy trabaho, anggapoy klase, anggapoy orong, kaskasian. Antoy nagmagmaliwan na saray ogogaw natan ey? Antoy naaralan da ey? Wadtan labat la rad sararatay cellphone-cellphone. Wadtan ya manggagantil, wadtan ya mambabantay na, anggapo la. Anggapo lay pangmaliwan tayo, tatoy gagi mi ra. Anggad wala ra ratan ya dederalen da so environment tayo, habang mayroong mga tao diyan na mayayamang sinisira ang ating kalikasan na nagdudulot ng baha, tabon dito, tabon doon, elevation dito, elevation doon, na hindi naman na prioridad ang environment, ganito pa rin tayo patuloy na malulunod. Dahil pinapabayaan po natin na sila ang mamuno na wala namang ginagawa kundi magpalitrato, magpa-video, ganun na lang. Magpapriskon. So you have no right to compel irarayan leaders yo because binayaran da kayo, sinaliw da kayo. Di ba? Oh, anto ni rason yod tan ey? Ha? Wala kang karapatang magreklamo. Binili kita eh. Di ba? Okay. Congratulations ed kinen Ed Fox Laportisa ed satay libreng sakay ay gagawaen ditan ed baley na Calasiao, sikatoy driver na satay Five Star Bus. Atan et tulong at alagang karamat nen Mayor Patrick. Kaibad tan so driver Rogelio Pasawa tan konduktor ex Kagawad Fox Laportisa. Akin ey, mankokonduktor ka, aliwan sika lay mandrive, gabay mo ibaga, mansisingil ka met. No libreng sakay ay, akin et mankonduktor ka na ya? Ontan dapat, wala ray libreng sakay. Pero dumalay siudad. Abalang ko say siudad, alog la, akin kuanyo. Wadya la ray traktor. Wadya la ray kuliglig. Wadtan irad karsada, downtown area. Imbis ya araratan komun ya traktor, kuliglig, wadman irad alog. Andi, wadya rad siudad. Ayan, niduma-duma la. So, siudad tayon Dagupan, nagmaliw ya viral ed social media. Ay, raramay vlogger. Ano, kumita ka na? Yung mga pinopost mong mga baha, kung mga, naglilibot ka eh. Lahat pinopost mo, binablog mo. Ano, kumita ka na? Nako, awa. Say kuanen Engineer Soriano, si amigon RQS, "Sir Orly, dapat i-revive nila yung pumping station na ginawa ng nakaraang administrasyon. Yan talaga ang solusyon sa baha. Lahat ng barangay na nababaha, lagyan ng pumping station." Ay, alam mo, Engineer, lahat ng magagandang proyekto ng kanyang katunggali sa politika, sinisira niya yan. Sinisira niya, hindi niya yan pinagpapatuloy. Makikita mo naman eh. City Hall na lang. O, City Hall na lang, bakit? Tingnan mo nga, hanggang ngayon, di pa rin tapos. Di ba? Pinalitan pa ng disenyo eh, parang muski ang style niya. O, yung mga iba naman, ang description nila, oh, parang bayan ng Villasis. Yung mga ganun eh. Na ano, pinalitan nila yung design. Tingnan mo yung river cruise. O, hanggang ngayon, wala na. Lubog na yung mga barko doon, ang mga motorboat doon. O, ano pa, yung mga programang magaganda na hindi pinagpapatuloy. Yung MacArthur, na sinabing nitso daw, nitso. O. So, ano ngayon? Hindi niya yan ipagpapatuloy, hindi tulad doon sa Marikina, Pasig, doon sa BGC. No anto ra ramay noble projects ya talagan pinabangan no baley, itutuloy da, anggapo tay politika, dia ey. Erase. Calamity, calamity fund. Di ba? Walay ina-appropriate da ya calamity fund. Pero nanenengneng tayo balet, saray ibubunog da, marakel, manlalapu ed DSWD. Okay. Say calamity fund, atateng, agagi mi ra, under Philippine law, the calamity fund of a local government unit is governed by Republic Act Number 10121, Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010, and relevant DBM, Department of Budget Management, DILG, NDRRMF o National Risk Reduction Management, wa? Guidelines. Say LGUs required iraratan, say local government unit required ya man-set aside at least 5% ed samay estimated revenue from regular sources as their local disaster risk reduction and management fund, LDRRMF. Every year, 5% itan. Ed satan ya 5%, 30% must be automatically allocated for the quick response fund. Ya aya et tampol ya gamiten iraratan in times of emergencies or disaster, ya singa bagyo tan delap tan yegyeg or arum ni ra. Samay remaining 70% is for preparedness, prevention, mitigation, and rehabilitation efforts. And then, singa bilbilang no say regular income na sakey ya LGU et 1 billion, say kabiangan na satay LDRMF to, 50 million. 5% na satay 1 billion is 50 million. Say quick response fund to tan 30% of 50 million is 15 million for emergency use. Samay 35 million for disaster preparedness and long-term recovery. Sikato tan, atateng, agagi mi ra. Uliten tayo. No say pondo na sakey a local government unit et 1 billion, 5% ed saman is 50 million. Di ba? Atay Local Disaster Risk Reduction and Management Fund every year. So, 5% ditan. Et satan ya 5%, 30% ed satan, allocated met itan ed Quick Response Fund. Tan amay 70% to nia parad prevention, mitigation, and rehabilitation effort. Kanyan, no say regular income na sakey ya LGU et 1 billion, siyempre, say 5% to tan 50 million. 50 million, atateng, agagi mi ra. Et satan ya 50 million, walay 30% to ya 15 million for emergency use and 35 million for disaster preparedness and long-term recovery. Ontan so procedure to tan, pinabli mi ran dumerengel. Okay, walay pasabi dia aya, manlapud tan ed Barangay 1. Good morning, Idol. Wala ray linma dia karuman na kabwasan na CSWD, kaibay arum ya opisyales na barangay. Pinatawag da ray apektado na residente diad sikami. Siyempre, dagoan da, usilan. Say siyudot da akin kono et 20 labat so inlista da tan ag ni, tan apili ni. Antoy agawa, kuanto ya. Ay, nako. Mambasis ti la. Pati kulong-kulong tayo, ansakit la. Say panateng tayo ay. Sir Orly, anggapo la, kinmetket lay ugalin pasirayew tan say pakanengneng tod saray taga Dagupan so singa la ra robot ya nagawaan toy gabay to, ta walad sikatoy remote control. Kaskasian iran tua ray totoo manaalagar ya singa agawad Sitio Kalamyong nen angiter iray relief, Sir Orly, kuanen Noel Mejia. Atan si babaga tayo lanti. At least, walay gunggona yo. Ha? Walay gunggona yo. Happy, happy birthday ed kinen amigo Eltroy Quinto. Ay la, gabagabay ti la yo nia. Suspendidoy klase, anggapoy trabaho, alagaren ti ray relief, ontan la sirin. Sanay ti lad saya, sikatayoy gabay tayo ya, di ba? Sikato tan eh. Sikato tay deserve tayo amo. Tantoy. Anggapo met la, hindi na tayo natututo. Kanyan lantin ikekerew ya amin ditan, transparency and accountability. Kekerewen itan nen Councilor Dada ed Sangguniang Panlungsod, wala tay sulat to ed kinen Mayor ya halos ag da ni ra gabay ya pansalitaen ed sesyon. Singegan ya binmarong met si Councilor Chito Samson ya ag da labat gabay ya i-explain, pa-explain ed sikato may botos to no akin ta ag da met susumlangen. Ag da met kakokontra nitan so pangipasa na satay calamity fund. Good morning ed kinen Weng Perez. 13 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, dakel ya tabon-tabonan ya nan-chat ed sayan programa tayo. Pasensia ki la no ag ti ni anggapo so mangibasa. Ta dakel met ni ray manchat-chat, manti-text. Ha? Sansansakey labat. Isa-isa lang, mahina ang kalaban. O, kumusta lay panagpesak yo natan, ha? Kumusta lay panagpesak yo, panagbalaybay yo? Balibali tan, amay no kapampesak mo, san ibabalaybay mo, apaksot may balaybayan, eh. Agi, ansakit, awa. O, kanyan asikasom Delia Perez. Ta mampepesak ka natan, si Joe Perez. Ag da la lilimengen. Kumusta la may pwesto yo ditan ed A.B. Fernandez Avenue? Nalgep lan amin iraratay lako yo ditan. Ag yo met ni la amo pinapasyar itay pwesto yo. Si amigo Den Valdez, si Dennis, tan si Dio Valdez. Si Dennis, maong ta ag ni naabot imay makina, ah. Medyo asingger la, pakaabot na satay makina, agkuan ta dia ay kindi Myra no naabot may makina dad printing press da. Ag panateng ak, makiburas kayo. Ninangina tinateng tatta. Ni Kagawad Manuel Oler Labsan, ken ni Kagawad Terte. Nagimas met tan tay lutluto yo nga tinulang manok ya. Han na nga tumaya bata ditoy. 15 minutos kasumpalan na alas 7 kabuasan, wadya ni pakabat, manlalapud saray manangantabay. DWIZ. Isinagawa ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ang kanilang pinakaaabangang Agent Summit noong May 13 sa Foro de Intramuros. Ang highlight o theme ng naturang summit ay Beyond the Jackpot, a Commitment to Responsible Gaming. Sa opening remarks ni General Manager Mel Robles, binigyang diin niya ang mahalagang papel ng mga ahente o agent sa pagsusulong ng responsableng paglalaro. Dagdag pa ni GM Robles, tuloy-tuloy ang PCSO sa kampanya nitong digital transformation. Ito yung patuloy na pagpapahusay ng sistema ng remittance systems at pinalakas na cybersecurity measures. Isa sa mga panauhin na nagtalakay tungkol sa responsible gaming at paglaban sa illegal gambling ay sina PNP Chief Nicolas Torre III, Usec Gilbert Cruz ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, mga kawani ng PCSO tulad ni Miss Fe Celebrado III ng Product Standard Development Division at Department Manager May Serielles ng Information Technology and Services Department. At para sa report na hindi umuurong sa pagtulong, Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ako si Cecil Jovellanos. I am 64 years old. Nag-start ako taking Ecarma ng June 25, 2019. Alam mo, pag may diabetes ka, there are days na paggising mo, nanlalambot ka. Alam mo, paupuin mo lang ako dito sa ano, talagang makakatulog ako dati. At saka, nanghihina ako. Para ako nauupos na kandila. Hindi ako katulad nung bata pa ako na talagang I am always on the go. Hinahanap ko yung dating sarili ko. Hinahanap ko yung dating mga activities ko. Nung nag-take ako ng Ecarma, bumalik yung drive ko. Bumalik. 16 ang aking blood sugar. After 8 days, bumaba na kaagad yung sugar ko, naging 10. Talagang hindi na umaakyat. Tumawag yung doktor ko sa akin. Sabi niya, "Cecil, what happened?" Sinabi ko, "I am taking Ecarma." "Ah, ganun ba? Sige, ituloy mo na lang yan. Ituloy mo lang." Kaya malaking naitulong sa akin. Sabi ko nga, ang Ecarma, I came back to life. Minsan, maglalakad lang ako from the room to the kitchen, tapos babalik ako, pagod na ako. Ngayon, wala akong kapaguran. And at the age of 64, bumalik ako sa work. Kaya kong mag-work. Di ba? Kahit 12 hours a day. Nung nag-take ako ng Ecarma, naniwala ako na I came back to life. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Hindi umuurong sa pagtulong, ikaw ang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Let's go to Magic, huwag mag-panic, dahil may Hulog and Easy Installment mas pinagaan. Financing fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay! Time, it is now 7:20. Oras hatid sa inyo ng Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store for a chance to win up to 935 million pesos jackpot prize. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Ako si Josefina Maxino, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Ecarma, palagi akong mahilo, Yung kamay ko, tusok, masakit kasi parang may nagtusok-tusok, tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa Ecarma, dalawang linggo, mabuti na ang, ano, kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung, ano ko, yung hilo ko at saka yung, ano, sa kamay at paa, tusok-tusok yun. Nawala na. Saka magpasalamat ako sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Extra magic, wag mag-panic, dahil may Hulog and Easy Installment mas pinagaan. Financing fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay! High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawenak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangngegak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya, kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. DWIZ. Orly in the Morning. Okay, aray manalagar na kangaranan da. Magano ata, man-inhaler tayo, magano. Tani, apureg ak lan maong. Diad kaya dati makiburas, mapan kayo toy, ni agpanateng akon. Boots Didonas, Jima Busto, Ray Espinosa, si Bong Kabigon, kala ka lay relief, Bong. Ditan ed Kalamyong. Renato Jovellanos, Pat Molina Ong, Kagawad Mirna Esteves, anggapo lay nagawaan, kuanto, atan so gabay yo insan na no hawak, balang, where is that? Magano, ha? Anggapo la so nagawaan, atan so gabay yo, kuanen Kagawad Mirna Esteves, insan no nawat na DSWD. Salamat. Misalamat ni ra, misalamat ni ra kono ed si patron, and then, wow, nako. Salamat, wa. Salamat, ta delap kami, kuanyo sirin. Oscar Dolormente, Romy Sabala, Lita Santos, si Delia Zamora Talpis, Si Ernesto Atalem Musada, aya, sakey mo dia. Ya Atalem ditan ed Pugo Chicon manalagar na piga-pigay oras. Anemiran oras amo, pitoran oras ya nanalagar na say relief. Say sinmabi kono si Doc Jaja. Pambihira. JR Mamaril. Si Benedict Dumayas, Roberto Nimer, si Madam Lia Patungan. Keep the faith, kanto. Okay tan. Ha? O, bago umulan, magdilig ka na ng halaman mo. Si Renan, itagey so pilapil, pian walay dalan. Sikato lanti, nalgep nin sinsia. Si Manong Ben Joby, diad Marikina, manaya, continuing so dredging whole year round, kanyan maples so agos ed Manila Bay, kuanto. Kagawad Mike Labsan, matino lan kabwasan. Pat Molina Ong, si Ramil Velasquez, Armando Segundo, Alex De Vera, si Marlon Bauzon. Inpumpunda lay mother mo. Si Eva Mendoza, amigon Irenio Velasquez, tan si Wilma Cabico Velasquez. Oh, si Irenio, si amigon Rene, si amigon Jack, si Jacob, anggapoy trabaho. Ta underwater so pwesto da ditan ed De Venecia Street, ed Nueva Beneg na Siisay. Melba Flores Serna, Ernest, ano, Ambi Cantago. Si Bong o Beng Almendares. Oh, ngayon nyo maalala si Mayor Brian Lim na house to house ang ayuda. Oh, ngayon nyo maalala. Eh, kaso, alam nyo na. Pabayaan na natin yon. Pasi na yon. Tapos na ang eleksyon. Di na kayo nasanay kasi. Kato ti babaga nen Marites Zabala Silang tan si Tuya. Jerry Lara, Rosalina Aquino, Jean Magsano, Glory Sanchez Maramba, si Gary Ubal, kumusta ka na? O anong nangyari kay, kwan? Anong pangalan na yon? Si, aha, dali ah, hanapin natin. Pinorward ko kay ano eh, kay paring Isaac. Anong nangyari kay Alvin Magno alias Iloy? Gary. Ano ba ito? Epileptic? Nakuryente? Or what? Naatake? Si Eric Suntan, sabi naman niya, iba talaga ang serbisyo ng Lim pagdating sa ayuda, walang pinipili, pantay-pantay, house to house. Wala na, sabi ko nga sa inyo, pasi na yun. Tama na. Kung ikukumpara nyo yun, ang layo talaga, there is no comparison. Pero wala. Yun ang ginusto nyo eh, di ba? Ayaw nyo ng matinong tao, eh, magtiis kayo. Yung rehidor. Di bale, pira-pira lang yan. Pagkatapos ng unos, nakalimutan nyo na, ang bait-bait na naman niya kasi may pera na naman. Pa-picture dito, pa-picture dito, yakap dito, apir-apir dito, wala na yan. Kaya yun, hindi kayo Binibigyan ng respeto. Kuanen Rudy Fernandez, no bilyon so budget, akin et pinili day Relipey? Amin met et apektadoy delap. Ikaw naman. Natalusan mo la tan no say linmoob ed sikan danum et blue, apoy naawa mo. Ambalanga, nayari ni lagi. Mario Barberan, ditan ed Malabago, Calasiao, first time konon alooban so abung to nia. Talagan atagey. Si Bads Vidal, Weng Maramba, Rafael Mangalyag, Sarado, Rafael, iray government offices, gano gabay day manlukas, sararamay mantrabaho, et anggapoy naluganan, ta underwater lanti so karsada. Si Christina Kabugaw Ocampo ditan ed Bacayao, alipos met so Bacayao. Antonio Almasan, agyo la ikukumpara, ta sananey so style to ya ed samay style na palabas ya administrasyon. Carding Meneses, sabi ni PBBM, ipunin daw natin itong tubig para magamit natin pagdating ng tagtuyot. Eh, wala naman kasi, matigas ang ulo natin. Sino ba ang nag-ipon ng tubig? Meron ba? Meron ba nag-ipon ng tubig sa dami-dami ng tubig ngayon? Wala man lang, ano, nagbigay ng drum para paglagyan ng tubig at nang ipunin natin lahat ng tubig. Yun ang utos ng Pangulo. There are 5,500 flood mitigation projects, kuanto, inyabang to ed samay State of the Nation na kinto niya. Ni man State of the Nation lalamet manaya, sakey taon lay apalabas. O, talaranan yo, ah, so live coverage na programan State of the Nation. Live tayo ed DWIZ. Manlapu lad alas 12 na kaagewan, amin la tan situational report ya anggad alas 6 na labi, kasumpal na satay State of the Nation Address. Ano talaga ang kalagayan ng bansa natin? Ito na, nakikita na natin ang kalagayan ng bansa natin. Ang kalagayan ng bansa natin ay mistulang dagat. Bilyon-bilyon ya kantidad na satay proyekto ed flood mitigation projects, anggapoy gunggona to, ag tayo anengneng iraratan, di ba? Kanyan patatawag la ray imbestigasyon, puro imbestigasyon, imbestigasyon. Nalgep iray kapukokan ed Tambak, Riverside, kaskasian lamet si Carlo Cabario tan si Dexter Kabuntukan, kuanen Sofia Mamaril Matias. Andi bali ta onaagos ed sikaray sari-sari, dakel ya sari-sari onaagos ed sika. Onsasabi ditan. Say kuanton doktor nen kuanen, Ken, boss nen Nick Milicio, this RR forecast for Dagupan is easy to read. No need for analysis, interpretation. Note, the red bar ongoing severe flood, exactly confirming the actual RR map for July 1st to 24, 2025, for your information. Ganto, atagey ya ay, so red bar ay ipapalapag nen Ken. Kailangan ta siguro na interview ya si Professor Nick Milicio, ha? Sikato ya man so kini, mangipreprepara na sararatay nayarin laen na totoo no onya ra ya delap tan walay tsunami ya onsabi, ha? Tatay gagimira. Ya say kuanto et Onabot ya anggad 15 to 20 feet iraratan ya danum. Ay nako. Di singa third floor. O baka naabot to niya ay so Bedbox Hotel diad tagey. Okay, say kuanda diay, Balon Palengke, diman ed Quintos Bridge, Quintos Market. Oh, available gulay at karne ng baboy, wala pa raw isda, wala pa raw isda sa ngayon. Oh, yun, namimili na sila. Oh, yun. Sige. Kayo namang mga vendors dyan, dapat maglinis-linis din kayo pagkatapos nyong magtinda, ha? Huwag nyo na lang pabayaang nakakalat din dyan. Aman kasi, ibabag lanti, may responsibility. Ha? Wala ratan. Kailangan tayo tay responsibilidad. Say problema, magano lang mga, tani, water kina, runny nose. Say problema, walay response lan response, anggapoy ability to. Ama met so walay ability to, ag met man-response. Kanyan kailangan tan, pantekepen tayo, response and ability. Aliwan samay response lan response, anggapoy abilidad to. Ama met so walay abilidad to, ag anggan man-response. O, kanyan tigawan tayo, pankasakeyen tayo tan. Responsibility. Your utmost responsibility. Singa malas tan sakit met tan. No mamamalas ka, mansasakit ka. Pero no pantekepen mo, oh, walay malasakit. Walay compassion ya anggapod saramay anawet ya impampuso. Ya anggapoy panangasi tod totoon wadtan ya atalem la kalamor, ompipilan mangalalabat na relief et sampeg taw ya manalagar. 38 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Kabaten ti pa may ipapalapag. Aya, actually, aya may impalapag nen Councilor Dada Rina ed samay apalabas ya session da, then pakseb da tay state of calamity, pasilong so siudad na Dagupan under state of calamity. Dengelen ti pa no anto may laman na sulat nen Councilor Dada Rina ed kinen Mayor. Chair ko na si Councilor Dada, to be followed by Joey and Jaja. Thank you, Mr. Chair. Ito po yung resolution about kanina dun sa state of calamity, Mr. Chair. We are talking about the doxycycline po ba ito? No, I just want to, actually, it's ano din po. I just want to read Ito po ay Yes, regarding po sa doxycycline din. Yes po, may kinalaman pa rin din po ito sa ating agenda for today po, Mr. Chair. Ito po, nagbigay po ako ng aking liham ngayong araw po sa ating butihing mayor, Mayor Belen Fernandez. Hayaan niyo po ako sanang basahin ko po for record purposes and transparency purposes, Mr. Chair. Ang aking liham po, dated July 23, 2025, Honorable Belen T. Fernandez, City Mayor, Dagupan City. Dear Mayor Fernandez, good day. May I be honored to respectfully request your good office to direct Mr. Ronald De Guzman, Head of the City Disaster Risk Reduction and Management Office, to provide the undersigned the following pertinent documents that will undoubtedly aid in evaluating the deliberating the proposed declaration of the state of calamity in the city of Dagupan. First is a certified copy of the official damage assessment and needs analysis, or what they call DANA, submitted by the CDRRMO, a list of affected barangays and the corresponding number of displaced or affected families. Number three, a summary of damaged infrastructure and affected livelihood sectors. Number four, the recommended duration of the state of calamity based on technical assessment. And lastly, number five, a commitment to submit monthly calamity fund utilization reports indicating sources of funds, actual disbursements, targeted beneficiaries, and progress of response and recovery efforts. These documents, Mr. Chair, will serve as important references in guiding the legislative actions on the Sangguniang Panlungsod and in ensuring that the use of public funds remains transparent, justified, and responsive to the needs of our affected constituents. This request is made in good faith and in full support of the City Disaster Response and Recovery Initiative. I trust in your leadership and thank you in advance for your kind attention to this matter. Very respectfully, Maria Librada Dada Manawis Reyna, City Councilor. May we With this, Mr. Chair, thank you. So, kekerewen ton datos na Councilor Dada Reyna, raratay affected families. Arayay, siyempre, transparency and accountability, pigaray pondo ya ginastos, pigaray naitdan iran na-relief, pigaray affected iran families. No amayamay ed sakey barangay, akin et 20 labat so naiitdan, singa ontan eh. Marakep imay purpose, ha? Marakep imay gegentan nen Councilor Dada Reyna. For transparency and accountability. Tan no makalak na samay kopia na sulat to ed ko. Ay, pambasis tila. Ano, makalak na kopiad samay sulat to, idalatdat tayo ed sayan programa tayo. 43 minutos, kasampalan na alas 7 ed kabuasan, wadya ni ray karuman ya pakabat, malalapud saray manangantabay. DWIZ. Hindi umuurong sa pagtulong, kaunggagawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Nangangalahati na ang taon! At bilang pasasalamat sa inyo ng Magic Department Store sa patuloy na pagtangkilik, handog namin sa inyo ang Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Hindi lang kalahati ang saya, dahil higit pa sa kalahati ang diskwentong hatid ng Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Up to 70% discount mula men's and ladies RTW, footwear, bags, accessories, gift items, at marami pang iba. Kaya tara na, kung saan kalahati pa lang ng taon ay buo na ang saya. Mag-shopping with Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Magic Department Store Mid-Year Clearance Sale. Up to 70% discount on great selections. July 11 to August 3, 2025. Available on all Magic Department Stores near you. DTI Fair Trade Permit number R1096, series of 2025. Nakikita pa ba ang pagmamano sa mga Pilipino ngayon, lalo na sa mga kabataan ngayon? Meron siguro, pero yung iba, inuutusan pa. Huwag sanang mawala ang tradisyong ito na nagpapakita ng paggalang sa nakatatanda. Atin ito, Pinoy ito. Kapag nakakita ng kabataan, paalalahanan at tanungin, "Nagmano ka na ba?" Isang paalaala para walang makalimot. Hatid ng ALC Group of Companies, Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ News Nationwide, DWIZ News FM Regional Group, Home Radio 97.9, Aliw Channel 23, City State Properties and Management Corporation, Vista Hotel, Manila Grand Opera, City State Tower Hotel, City State Asturias Hotel Palawan, Eternal Gardens, Eternal Plans, Eternal Crematory Corporation, Eternal Plans Mortuary and Chapel Services, Asian Security Services and Investigation Agency, Eastern Defender Security and Services Inc., at ng Red Falcon Detective Agency Inc. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang panlaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikatmo extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Magandang araw po sa ating lahat, sa ating mga bisita. Inaanyayahan ko po kayo sa aming lungsod ng Alaminos para po mabisita at ma-experience ang ating mas pinagandang Hundred Islands. Marami na pong pagbabago sa ating mga isla at sana makita namin kayo dito sa aming lungsod para po makapag-swimming, makapag-enjoy kasama ang inyong barkada at ang inyong pamilya. Tara na dito sa Alaminos City para sa ating Hundred Islands. Ang patuloy na pagpapaganda sa Hundred Islands National Park at lungsod ng Alaminos ay pinangungunahan ni Mayor Art Brian Celeste. Ako po ay isang retired DSWD Breaker Service. Nagtuturo po ako 8 o'clock in the morning to 4 o'clock in the afternoon po sa 40 preschoolers na malilikot po. Isang araw, wala na akong sigla dahil na naramdaman ko na ako ay nanghihina kung minsan. Nagiging bugnotin ako sa mga bata. Pagdating ko sa bahay, gusto kong kumain, wala po akong gana. At saka, hindi po ako makabawas ng tama, kaya sumasakit po lahat ang mga balangbang ko at marami pang ibang nararamdaman po. Ay, isang araw po ay nakinig ako po sa radyo kasi mahilig po ako nakikinig sa radyo po. Nandyan po si Sir Orly. "Doktor," sabi niya, "marami pa kayong pasyente dyan sa labas, naghihintay po sa inyo." Nabanggit po si Doktor Glenn Soriano po na palaging Ecarma ang sinasabi ng mga pasyente na naririnig po. Para mag-interest kami dyan po, yan na po siguro ang gamot na hinihiling namin na makatatambal po sa aming sakit sa katawan. Sa more than 2 weeks na paggamit ko po ng Ecarma, naramdaman ko po na gusto ko nang kumain. At parang sumasakit pa itong mga balangbang ko na gusto niyang talagang pilitin ako na magbawas. Nung nakabawas ako, ay nakaginhawa na ako. At saka itong mga sakit ng katawan ko, yung mga maging bugnotin ko, gumaan po ang pakiramdam ko. Mula noong na-meet ko po ang Ecarma hanggang ngayon po, Ecarma na talaga po ako. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DWIZ. Orly in the morning. 10 minutos antes ya man alas 8 ed kabuasan, halos duara la ya rolyo na tissue so naupot tayo ed sayay panateng tayo, Tatay Gagimina. Grabe, wa. Talaga ontan. Garan toy liliknan tayo, basta naipasabi tayo labat iray manonaan iran impormasyon na balita. Araramay, walay ken anawag ed sikatayo ya kabiangan na saratay private entity ya angala na listaan na saray affected families ed sayay agawan delap diad siudad tayon Dagupan. Actually, duara ya barangay captain so akontak ko, si Barangay Kapitan Makmak Gutierrez na Poblacion Oeste, ligligadad 1,945 ya affected families ed area to. Kapitana Julie Perez, oliligarad 5,000 affected families. Araratan, insubmit ko la ed samay mangaala ed sikatayo, ya kabiangan na saratay private entity, baka sakali et nalimeng da ti met ya sikayo so naitdan na sararatay wadtan iran calamity o relief ed saray biktima na kalamidad. Aramay arum ya barangay officials, anggapoy kontak kod sikara, kanyan problema ya. Aanapen dad siak et entire Dagupan City. Siguro dakel so iter da, ta baleg ya entity ya. Balbaleg. Mayamay so branch to ya, ya diad siudad na Dagupan, diad arum a baley, teron Pilipinas, dakel so branches to ya. Kanyan hopefully, aramay insubmit tayo ya kanga na listaan et nalimeng da tan naitdan. Say kabiangan na Rotary Club of Dagupan East, manliliber-liber met ira ratan. Linma ra lad Karanglaan, linma rad somewhere ditan ed eastern na barangays, ya araya so mangiiter met na saratay relief under the able leadership nen incoming president tan outgoing president, Engineer Roger Castigo, tan si incoming President Nielsen Yu Chung Chan. Supposed to be, natan a agew komon so induction, pero no ondia lan tiay, onya so kipapasen na panaon, aga amo natuloy so induction na Rotary Club of Dagupan East ditan ed Calasiao so pangganapen da et amayamay ni problema, halos ag ni makadalan so luluganan. Kanyan araramay mantetepet ed sikatayo no walay dalan ed Calasiao going to San Carlos, ay no atagey tay luganan mo, sarag to lagi. Pero no light vehicle, at your own risk la, Madam, Madam ya o Sir, si Men Carion, si Men Carion. Okay, si former Kagawad Francis Ramos, si Jean Magsano, former Barangay Captain Lilia Yazar, si George Yambao, say kuanto, "Mabuhay ka, Konsidada." Si Jefford Sandoval, itinatanong sa akin, ask ko lang po yung pinalista sa amin, ayuda, yung rasyon, kasi hindi pa naibibigay sa amin ngayon. O, hintayin mo. Ha? Ang hirap niyan, baka kinuha lang yung pangalan mo, tapos meron kang relief, hindi naman ibinigay sa'yo. O, yan ang problema. Maraming ganyan na nangyayari, na nililista nila yung mga pangalan na hindi naman bibigyan ng ayuda. Kaya ang dumarating sa kanila, ayuda, ayudiman, ayuda. Si Juliet Sernardo, ditan met ed Calasiao. Nalsian, adelap met, kuanto, alarem diad siak, kuanto, panon to tan ey. Singsingger ka met ed abung nen Mayor, tuktok ka lad tan. Ibagam la tay problemam. Si Jimpo, Magdalena Rabago, si Lawrence. Ditan, man-hot choco ta naani, ditan ed DD. Nayarin naipila mi ka lad saray kabiangan na DDS. Ha? DDS, ditan ed Nipo. Ya say presidente si Jonathan Tandok. DDS, Dunkin' Donut Society. Hot Choco. Attorney Alex Norman Lomboy, good morning. Lukas so law office, odino underwater nin sisia ed sarayan kaplesan. Doktor Vicente Bernardo, good morning, tan si Sir Albert, good morning, Sir Albert Balingit. Si Remedios Mendoza, ilulugay to met si Kagawad Bona Mendoza ditan ed Amerika. Tan si Nardo Tibay, tan si Arturo Maramba. Sabi naman dito ng GR Espero, "Good morning. Pakibati po ang mapagmahal na mayor namin dito sa Manaoag, si Mayor Ahirico Ming Bautista Rosario." Okay. Kaya manrosaryo ki la, manrosaryo ditan. No onyan, kin, tatay milagroson Birhen ed Manaoag, dengelen ton amin iraratan so dasal yo, ya nairawi ki met komon ed onyan klasin kalamidad. Okay. Anggapo lay malaem ya oras tayo. Si Randy Kilang, good morning met ed sika. Underwater nin sinsia so office nen Attorney Alex Norman na Lumboy, halos one week la, o masolok la, ya sakey simba ya underwater so office ditan ed AB Fernandez Avenue nen Attorney Alex Norman Lumboy. Aya et sakey met ed saray matulong lawas, pro bono met, ed saray mamairap-bilay ya ontutulong lawas ed saratay walaan na say asunto. Orly in the morning. Kantabay ko ed technical side, si Ka Eli Garcia, diad panangiwanwan nen Ka Edwin Inong, tan onahabol si Rene Villamil. Okay, good morning met ed si Rene Villamil. Itilak mi la langola so baleg min pisasalamat ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel. Salamat ed ontan lan anos yo, suporta yo ed sayan istasyon tayo, sayan programan Orly in the Morning. Oy la komon, ya nipasabi mi lamet iray manonaan iran impormasyon na balita, ya nepeg yon nakabatan tan napinawiran, pakaasolan na aral, aliwan panderal. Pakalaan na inspirasyon, aliwan konsumisyon tan alta presyon. Talaranan yo la so programan Karambola, tan salamat ed saratay prayers yo. Dios ti agngina, Apo. Tandaan, say amigo yo, your one and Orly in the morning, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ. Orly in the morning. Nagbabalita, naglilingkod sa lahat.